Junta, building better Africa. Ndipasenenso moni kwina kulikonse kumene muli. Tiyenthe limodzi panonso pa radio lomwe muli ndine wanu DJ Rodine. Ena utikonda manguti timunyanane. Ndeni matiya ndikupaseni moni kwina kulikonse, musatalikire, mukhale pamenepo. Ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu muli bwanji? Ndiperekenso moni kwa mnyamata uyunso na viliyo. Muli bwanji ana viliyo? Kuchokera uko chakwa mikate kwapheula uko boma la Thyolo Khonjeni, ngatiye ndikupaseni moni inuyo. Ndiperekenso moninso chakumwana mmiwa umo kwa mnyamata ujanso Majiga, mnyamata amene ali ku South Africa, Majiga amene amakhala ku South Africa, koma nthawi zambiri tikati tauchapa mowa nditi mauchapira makamaka pa Luchenza. Mnyamata amene anachoka cha mwana miwo mukakhala pansi mu Luchenza uko. Ndilumphenso bwanji mundilotso ndifikenso kumulanje. Muli bwanji Matthews Maganga? Pambiza apa pali bwanji pamenepo? Ya nyamara amenenso nthawi imene timati tikati tauchapanso timachapira pachinakanakapo. Ndimpasenso moni Robert Chirwa, awakulu anga, muli bwanji? Osayiwalanso Pressings Malingamo. Ndiperekenso kwa Blaza Musa, muli bwanji inuyo? Tandilolaniso pano ine ndikupaseni nkhani zambiri kunja kwacha uku. Ndipange choncho bwanji? Ati ukamadya zakotu ngakhale nazikunena, koma makhala kuti iwe kudya zako kwacha. Zanga izi zanga, zanga izi zanga, ndi zanga, ndalama zanga izi. Ndiyani mafuna ndikambe pano kunena kuti miyala sinati Ya zanga izi. Miyala ndi Amalawi sanati kuponya ya. Ndimamwera zanga ine. Ya ya ndalinu simunati tikugendedwa. Zanga izi zanga. Mukudya za Amalawi, tikuyenera tizikugendani inu. Muzidya zathu, ife tizikugendani ni miyala. Zanga izi zanga. Timanena nthawi zonse paja kuti wanjala tu wanjala, ukampalamula wanjala amakugenda ni mwala. Zanga izi, ndalama zanga. Ndi andalewa akumabwera m'mizimu nkumati namiza boza, nkumatiuza za boza zokhazokha, ndi ufunika kumagenda ni miyala chifukwa akudya zathu, makamaka ali mbomawa. Zanga ine, ndikumwera zanga izi zanga. Kutola mwala waukulu kwambiri kuti aya akatasayankhule pabwino ufunika kumugenda nawo. Nanga akudya zathu, misonkho yathu, nkumadya nkumamanga manyumba, tilekeranji kuagenda ni miyala ife tikudya chiteze? Hayi, ife tikudya chiteze, iwo akukhuta, ndiye tikalephere kuagenda ni mwala? Mama wandi matuka ndeka, magobo ndimapita ndeka, chitonzo cholandira ndeka, tukuta matuluka ndeka. Sono sungandiuze zochita nazo, sungandiuze zochita nazo. Akuti sungandiuze zochita nazo. Yayi, fandra magubuwa ndikugwira ndekha. Zanga izi, ndalama Ndiyena akulemerera muzina la Malawi kunja kwacha. Tithamangise mafairo apa. izi. Kunja kwacha tithamangise mafairo. Misonkhano ya ndale ndi imene ndiye yayambika. Zanga izi. Kudali chipwirikiti cha misonkhano lero. Zanga ine. Kudali chipwirikiti cha misonkhano. Sungandiuze zochita nazo, sungandiuze zochita nazo, ndi zanga izi. Ndiye ndimafuna ndikambe pano kuti ayi, chipwirikiti nchimene chayambika. Muli banja lero, Redison Mullo? Zanga izi. Kudachitika mikangano ina kuja ku Lilongwe. Ndikudya zanga izi. Anthu kugendedwa ndi kuphwanyiridwa magalimoto a DPP. Ndimamwera zanga ine. Komanso kudowa kujaso kudachitikanso chipwirikiti kumene kuja, mpaka na anthu enanso kumenyedwa, afodi kumenyedwanso anthu enanso achipani cha DPP aja amatchedwa kuti ati mwana wachepa. Ehe, tunyamata ameneyo amakonda kuyendera galimoto ya ana achepa koma ya DPP, kumenyedwa ndi kuthyoledwa mkono. Zinatengerapo president wopuma wa dziko lino, Dr makamaka Dr tinene kuti koma makamaka Professor Arthur Peter Mutharika. Pepani, tutikanena kuti a Dr timaona ngati sanakwanire, koma tiziti a Professor. Adatuluka ndikukanena kuja nkuyankhula maonena kuti aChakwera, mubwere poyera, anthu akumenyana muno. Olo munganenene zochita zanga. Uzani anthu anu achipani cha MCP kuti aleke mchitidwe ununkhawo. Mungazinyozo zochita zanga. Zidatengeranso atolankhani enanso nkuyankhulanso kunena kuti auzeni a president aziko abwere poyera apa, azuzule mchitidwe ununkhawo. Koma ndizanga pe. Ndiye lero taona Redson Mulo ati kutuluka kuyamba kuyankhulapo. Zanga ine eya ndimalima kudimba. Chifukwa choti mtsogoleri wawoyo akuti wagendedwa, ndiye iwowo a Redson Mulo abwera poyera. Ndiye ndikuzakamba maonena kuti ya, ifeyo tabwera apa osati kutengera kuti ndine wa MCP. Tikudziwa kuti mwayankhula chifukwa choti ndinu wa MCP. Civil servant. Koma ndizanga izi, zanga zanga izi, zanga ndizanga izi. Ndiye ndimafuna ndikuzuzule na Redson Mulo kuti anthu onse aja akhala akumenyedwa, kuthyoleredwa magalimoto, ena kuthyoledwa mikono, bwanji simudayankhule? Ndalama zizanga izi. Ife ndale zopusa timadana nazo, timazuzula pompo. A Redson Mulo, ndinu munthu mmodzi opusa kwambiri. Ndikujaza. Akulephera mtsogoleri wa ziko kuzuzula mchitidwe umene, inu ndinu ndani? Ndikumwera. Lisiyeni ziko mmene likuyendera, liziyenda choncho, tione ngati misonkhano ya ndale iti ikhaleko kusogoloko. Zanga sono sungandiuze zochita nazo. Chakwera amene ali mtsogoleri akulephera kubwera poyera kuzuzula anthu ake. Sungandiuze zochita. Zikukomera inuyo mukamagunda mbuzi, koma inu kuti mugundidwe ndiye yayi. Ndizanga izi. Ndiye timafuna tiauza Redson Mulo kuti kuganiza kopeperako muzikapanga konko kwa MCP ko. Ndalama zinzanga izi, ndikudya zanga izi, ndimamwera zanga ine, zanga. Ndikuvutika ndali ndekadeka, kanditenga ngati wapwekapweka. Chifukwa kadakhala ena ake, a Redson Mulo akanakwa akadakamba kuti ayi, ainu a president, tatulukani kupeji, makamaka ku State House ko, muzayankhule ndi mtundu wa Malawi kuti izi zizi zikuchitikazi zithe. Koma iwo sanakambe zimenezo, ye adikilira kaye mtsogoleri wa zikoyo atatibulidwa, atapanyidwa, ataponyedwa miyala, kenaka ndikumatuluka poyera nkumazuzula mchitidwewo. Mama wandi. Lero adali ndi msonkhano uko, adali ndi msonkhano wina ake mulilongwe mwa president. Mwamva ayankhulapo kanthu? Makubondi. Kusonyeza kuti zimenezo iwo president uzikuwasangalasa, akamayenda wa uyo uyo akamathamangisidwa. Chitonzo cholandira ndeka. Chakwera akuziwa kulakwisa kwace, akamaponyedwa miyala iye sadabwapo iye, chifukwa watafuna misonkho ya Amalawi. Tuluka ndeka sono sungandiuze zochita nazo. Akamamponya miyala mukuona kuti zikuyipa ndinuyo, ngakhale apolisi ake asakuchitapo kanthu. Sungandiuze zochita nazo. Chifukwa anthu a DPP akamenyedwa apolisi sagwira ntchito, anthu kudowa kumenyedwa apolisi sagwira ntchito. Chifukwa chonena kuti Chakwerayo ndi amene watuma apolisi okuti asamagwire ntchito. Ndizanga izi, ndalama zinzanga izi, ndikudya zanga izi, ndimamwera zanga ine. Sungandiuze Ndiye ndimafuna nene pano kuti kunja kutu kwacha, kunja kukwacha, kampeni ndiye ndimene yayambika. Zochita nazo. Ena nkumadikira kunena kuti ya, ife kampeni tiyamba 2025. Mukunama, mukuchedwa. Ndiuze zochita nazo. Yambapo ni anzanu ayambapo. Zanga izi. Amene afuna kutenga boma ali ofunika pano akhale pakalapakala, athamange pa ground. Ndalama zinzanga izi. Ndiyeno amene mapangisa misonkhano kuzera muchipinda, zipangani muzipindamo. Ndikudya zanga izi. Anzanu ali pa ground. Ndimamwera zanga. Anzanu akuthamanga. Zanga. Ena ndi omwe akuponyedwa miyala uko kuchikwawa, ndikumanenedwanso kuti Chikangawa, ndi akuti iwo sakusunthikatu. Yayi, iwo sakusunthika, asunthika bwanji poti anampha ndiwo? Ndiye nyimbo ndi zimenezi zikuphulika pena paliponse: Chikangawa, Chikangawa, Chikangawa. Ndi akuti apresident azikwewo sakusunthika nawo zinalo. Yayi, zinalo ndilawo, alivomera la Chikangawa, avomerezatu lero lero la Mulungu mmene amachitesa msonkhano ukoko uko, avomereza kuti iwo zina la Chikangawa sakusunthika nawo, alivomera. Olo munganenene zochita. Ndiye mukaona Lazarus Chakwera anene kuti Chikangawa kuti zivomera ndipo sakusunthika. Mungazinyozo zochita zanga, koma ndizanga pe, ndimapanga zanga ine. Ndiye ndanena kale kuti ngati mwadya misonkho ya Amalawi, Amalawi wakudya chitezi akakuonani azikugendani. Makudimba dobadoba ine zama blessings sauzi for 70 koma ni zanga izi zanga zanga izi zanga ni zanga izi ndalama zanga izi. Ndiye pafuna ndilangize mtundu wanga wa Amalawi ndikudya zanga. kunena kuti mulandiratu zinthu zolandira zambirimbiri, musakopeke nazo. Andale wasegulira zinthu zambiri, chimanga ndi zina zotero. Izi zanga. Sadakupaseni fetereza kuti muthire m'minda mwanu. Sungandiuze zochita nazo. Amafuna mukhale pa njala ncholinga chonena kuti azikupasani chimanga. Sungandiuze zochita nazo. Ndiye zofuna zawozo azikwanirisa. Chaka chino chimanga chituluka ndipo anthu alandira. Ndi zanga. Koma muziwe kuti chimangachi ndi cha kampeni. Ndalama. Ndiye musatengeke nawo ndi kukapasa voti yanu, koma chimangacho akabweresa landirani ndipo mudye, koma osakaperekaso voti chifukwa kungowasankha zaka zina zikubwera kusogolozi ndiye tonse tifamo. Ndikudya zanga izi, ndimamwera zanga. Chiteze chimene chikudibwa lero chichipitirizidwabe anthu kudya chiteze, osakavotera 2025 iyayi. Ndikuvutika nali ndekadeka, kanditenga ngati wapwekapweka. Nthawi zonse ndimawuza Malawi zofuna kuchita kuti ndikuti tikubwera mipunga, kubwera mikaka, kubwera ndikuti mbale mulandira, kubwera chimanga, kubwera zolandira, maufa, maufa inuyo, maufa mudya inu, mudya bwinobwino maufa. Koma zonsezo mukamalandira, mukamadya maufawo, muyang'ane umvotera weniweni, osati aChakwera. Wandimadzuka ndeka. Mukangomvotera Chakwera 2025, kungomvotera Chakwera, muziwe kuti njala ili muno ipitirirabe. Makobo ndimapita ndeka. Mavuto afetereza apitirirabe, mavuto afetereza. Tonzo cholandira ndeka, tukuta matuluka ndeka, sono sungandiuze zochita nazo. Amene atipangisa kuti ife muno mMalawi tikhale anjala, tikhale anthu osaukira chimanga ndi aChakwera. Sungandiuze zochita. Adatenga ndalama kukagula ku bushale uko, kutenga ndalama kukagula ku bushale uko atifetereza. Ndi zanga izi. Ndalama ndizija zinangobedwa, zinangopita m'madzi. Ndalama zinzanga izi, ndikudya zanga izi, ndimamwera zanga. Ndiye timafuna ndiauze aChakwera kuti miyala tumuyilandira simunati chifukwa mudasokoneza ndalama za Amalawi. Sungandiuze Mwala waukulu ndiye ukubwera, ndiye ndi voti. zochita nazo, sungandiuze zochita nazo, ndi zanga izi. Inu anthu a MCP, musamati nyase ndi kukamwa kwanu kwakukuluko chifukwa choti mtsogoleri wanu wagendedwa uko, musamati nyase yayi. Ndalama zinzanga izi. A DPP akamenyedwa kukamwa yasa kusangalala ndi kusekelera. Ndikudya zanga. A Ford akamenyedwa kusangalala ndi kusekelera. Ndimamwera zanga izi. Koma anzanu akatembenuka ndi kubweza, ndiye kukamwa kwanuko ngati mwadya manyi. Ndiye musamati nyase nawe. Andapita, ndaputuluka. Munali ndine wanu DJ Rodi. Better Africa.